Ini kita geber, kita lihat data list nih, misfire ada 1 2 3 4, nomor satunya terdapat misfire tuh, yang lainnya kosong 000. Ini ada nominalnya di silinder 1. Ini masih di silinder 1, koil udah ditukar sama, PVC udah dibersihin dan udah ditukar sama. Ini nanti kita cek yang lain ya, tunggu video berikutnya, oke?